samouraï. D'un doigt distrait frôlant la sonore biva, à travers les bambous dressés en fine latte, elle a vu, par la plage éblouissante et plate, s'avancer le vainqueur que son amour rêva. C'est lui, sabre au flanc, l'éventail haut, il va. La cordelière rouge et le gland écarlate coupent l'armure sombre et, sur l'épaule, éclate le blason de Izon ou de Tokugawa. Ce beau guerrier vêtu de lame et de plaque, sous le bronze, la soie et les brillantes lacs semblent un crustacé noir, gigantesque et vermeil. Il l'a vu. Il sourit dans la barbe du masque, et son pas plus hâtif fait reluire au soleil les deux antennes d'or qui tremblent à son casque.